Kaselehlie, kalahngan en Koht. Pwehki ansou mwahu me Kauno Koht ketikihong kitail pwe kitail en kak ehupene nan pere wet. Eri kitail en kak pil awiawihdo mehlel irail kan me pil pahn iang towehda dahme wiawi nan pere wet de iang rong sapwellimen Koht mahsen. Ahi men kitail en doulahte oh ma ke ese koul wet a ke pil iang patehng mwohn atail pahn tepda. Men kitail en koulkipene de iang ie ma ke wehwehki koul wet, iei Koht ih me mwahu. Kitail wie kokoul oh awiawihdo irail kan me pahn pil iang doulahte. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Koht ih me mwahu. Hallelujah. Kalahngan en Koht, pwehki ansou mwahu me Kauno Koht ketikihong mehlel kitail en kak pil ahneki esingek en mour, oh pil kak konehdi mehlel ansou kiset pwe kitail en kak ehupene nan pere wet, pwe kitail en pil kak ehupene sapwellimen Koht mahsen. Nin duwen sapwellimen Koht mahsen e mahsanih nan Ipru 10:25, e nda kitail en dehr tokedihsang atail tiahk en ehupene kan, ahpw kitail en kak kakehlaka nan kapehden emenemen. Eri I kamehlele me ansou kiset ni mwohn atail pahn doula oh kitail pil ehupene sapwellimen Koht mahsen, ahi men kitail en ehupene oh kitail kapakap, peki rehn Ngehn Sarawi en kak sewesei kitail nan dahme kitail pahn pil ehukipene mehlel nan ansou wet, nan pere wet, pwe Ngehn Sarawi en kak kaweid emenemen kitail mehlel ni soutik en rahn wet de ansou kiset. Ni soutik en rahn wet, de ni menseng en rahn wet, de ni souwas en rahn wet. Eri kitail ehupene oh kitail kapakap mwohn atail pahn doula. Maing Siohwa Koht, kalahngan ong komwi. Se kapingki sapwellimomwi limpoak, se kapingki sapwellimomwi kalahngan, sapwellimomwi limpoak ong aht mour, Maing Koht kalahngan, pwe sen kak ehukipene sapwellimomwi mahsen ansou kiset. I peki, Maing Koht kalahngan, me koaros me pahn pil rong sapwellimomwi mahsen, Maing Koht kalahngan, I peki, Maing Koht, pein ihr en ketin open saleng, Maing Koht kalahngan, oh mohngiong koaros me pahn pil openda pwe ren ale sapwellimomwi mahseno, Maing Koht kalahngan. I peki sapwellimomwi ntao en silehdi sapwellimomwi mahsen ni ah pahn kopwilipwil, Maing Koht kalahngan, oh I peki, Maing Koht kalahngan, sapwellimomwi Ngehn Sarawi en kaweid mehkoaros, Maing Koht kalahngan. I wiahte dipwisoun doadoahk ong komwi, Maing Koht kalahngan, oh I pil pelianda soangen doadoahk en imwintihtio koaros me pahn songen pelian, me pahn songen uhwong sapwellimomwi mahsen mehlel ansou kiset. Oh kapwurehiong komwi aht kaping, kasapahl kalahngan mwaren aht Kaun, aht Sounkomour ieias, Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan. I kamehlele me iaden nan ansou kiset I men pil wia atail kaping ong Samatail Koht, pwehki sapwellime limpoak pohn atail mour oh atail pil kak ehupene wasa kiset. Oh I pil kapingkihte mehlel sapwellimen Koht mahsen kan koaros me sangehr sapwellime aramas akan, de irail akan me pil pousehier sapwellimen Koht mahsen. I wauneki keidi kan koaros oh pil wauneki koaruhsie me pil iang patehng mehlel nan pere wet pwe kitail en kak ehukipene sapwellimen Koht mahsen. I kamehlele oh iang kamehlele me sapwellimen Koht mahsen ih me konehng komwi oh ngehi kitail en kak rong, pwehki kitail en kak wia mehn penou ong atail mour. En kak kapwung atail mour, nin duwen Pwuhk Sarawi e kadehdehiong kitail nan Ipru 4:12, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me mahsen en Koht e kengsang kedlahs mahwen riau, me pahn kohwei oh me pahn kapwung ahmw mour, me pahn lel wasa koaros, pwehn kak kapwung atail mour. Eri me kahrehda ni soutik en rahn wet, e wia ehu de rahn wet de ansou kiset, e wia ehu ansou mwahu pwe komwi oh ngehi kitail en kak rongpene sapwellimen Koht mahsen. Eri dahme Koht men mahsanih ong kitail koaruhsie, I kamehlele me e wia mahsen ong ahi mour, oh I pil men pouse ong emenemen kitail koaros me ehupene nan pere wet. E wia mahsen ieu me sangehr nan wihk teio oh leledo nan wihk et, e wia mahsen ieu me mehlahn kaukaweid de mehlahn sewesewese ahi mour, me I pil men wadohng kitail mehlel ansou kiset. I kamehlele me komwi oh ngehi, kita mihmi nan seiloak ieu me kita wie pepei. Oh I kamehlele me kitail wia sounpei kei. Kitail wia sounpei kei. Eri kahrehda ni soutik en rahnwet, ansou kiset, dahme I men wadohng kitail, I kamehlele me solahr en tepel ansou. E wiewia uwen ah kak koaros, pwehn kak, wiewia uwen ah kak koaros, pwehn kak irehdi dahme Kauno Koht ketin wiewia nan atail mour. Eri me kahrehda e wia mehkot kesempwal ong ahi mour, Ni ansou me I wadwadek reht, me kesempwalohng ahi mour, I kamehlele me e pahn pil kesempwalohng ahmw mour, pwehki mahsen en Koht. Eri dahme I men wadohng kitail, keieun iren pwuhk me I men wadohng kitail, e pahn sang nan pwuken Episos 6. Ahpw mwohn atail pahn iaden ehukipene mehlel ire wet, dahme I men tiengki oh I men wadohng kitail te ire wet, I pahn tiengki mahs ire wet nan Episos 6, irelaud 6, iretikitik 10 kohdi. E koasoia, e nda, eri kumwail kehlailkihda amwail miniminiong Kauno oh manaman en sapwellime roson. Kumwail pwuriong nan tehtehn mahwen koaros me Koht ketikihong kumwail, pwe kumwail en kak pelianda kehlail en tepel eh widing suwed kan. Pwe kandehk aramas ekei me kitail mahweniong, pwe ong manaman en ngehn suwed kan en pahnlahng, oh kaun akan, oh me lapalap akan me ahneki manaman oh pil ong koht akan me kaunda dih rotorot wet. Nan iretikitik 13, e nda, eri kumwail ale sapwellimen Koht tehtehn mahwen, pwe ni rahn suwedo e pahn leledo, kumwail en kak kehlail ong amwail imwintihtio. Oh ni imwilahn kumwail en kak dadaurete oh sohte lohdi. Nan iretikitik 14, eri kumwail onopada. Eri kumwail onopada, katengehki likapamwail kan kateng en me mehlel. Kumwail perehki mwaramwaramwail kan perepen pwung. Nan iretikitik 15, kumwail suhtihada kupwur en ngoang en waseli rongamwahu en popohl. Nan iretikitik 16, ansou koaros kumwail pahn wa pwoson en wia amwail mehn sansar, pwe kumwail en kak kakunkihla ketiong kisiniei kan sang rehn me suwedo. Kumwail pil ale lisoaropen komour oh kedlahsen Ngehn Sarawi, iei mahsen en Koht. Kumwail wia mepwukat koaros ni kapakap ngidingid, pekipeki sawas sang rehn Koht. Ih iret me I men wahdo, me I men tiengki mwowe mwohn ei pahn ehukihong kitail de. Ih iret me I wadohng kitail mwohn ei pahn iahd doudoula oh sharekihong kitail sapwellimen Koht mahsen. Dahme wasahn wadawad wet kasalehiong kitail ma kitail pahn tehk mwahu, pwehki ih me kitail tepin koasoiaier nin tapio, me kitail sounpei kei. Kitail sounpei en Kauno. Eri sounpei en Kauno, ih me wasaht kaskasalehiong kitail, me sounpei en Kauno re anahne onopada. I kamehlele me kitail pil kak kilangasangete rehn sounpei kan, ni arail kin iaden makolahn mahwen, uhdahn re kin onopada. Re kin onopada pwe ren kak mahwen oh ren kak kalowehdi arail imwintihti. A pil duwehte komwi oh ngehi nan seiloak wet, pwe kitail en kak kalowehdi atail imwintihti. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan iren wadawado, e kadehde me kitail en anahne wehwehki, de kitail en ese me kitail sohte mahmahweniong uduk oh nta. A dahme wasao kasalehiong kitail, e kasalehiong kitail de Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail en mahweniong soangen ngehn suwed kan. A ia mwomwe? Ia mwomwen komwi oh ngehi atail pahn kak wia mahwen wet? Ia mwomwen atail pahn kak kehlailkihda oh atail pahn kak pelianda atail imwintihti? Ia mwomwe? A ih me nan irehu pil doulahte kadehdehiong kitail. E kadehdehiong kitail nan iretikitik 13 kohdi. Nan iretikitik 13 e nda, eri kumwail ale sapwellimen Koht tehtehn mahwen. Maing ko, sapwellimen Koht tehtehn mahwen me kitail anahne. Nan seiloak wet, sapwellimen Koht tehtehn mahwen me kitail anahne, pwe kitail en kak kalowehkihdi atail imwintihti. Eri ma kitail sohte tehk dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan iretikitik 13 kohdi. 13 dene, eri kumwail ale sapwellimen Koht tehtehn mahwen, pwe ni rahn suwedo, Pwe ni rahn suwedo e pahn leledo, kumwail en kak kehlail ong amwail imwintihtio. Ni rahn suwedo, ih me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail. Ni rahn suwedo e pahn leledo, kumwail en kak kehlail ong amwail imwintihtio. Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, dahme kitail anahne wia, kitail sounpei en Krais? Kitail anahne, kitail en ale tehtehn mahwen en Koht. Pwe ni rahn suwedo e pahn leledo, me duwehte ansou wet, ma komwi oh ngehi kita wadwadek Pwuhk Sarawi, ma kita mweidehng Ngehn Sarawi en kak momour loalata, en kak kaukaweid ata mour, a kita anahne wehwehki me solahr ansou me komwi oh ngehi kita anahne kita en kaunopada. Pere wet adaneki kaunopada. Pere wet adaneki kaunopada me kitail ehukipene sapwellimen Koht mahsen. A dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ia mwomwen komwi oh ngehi ni ata wia sounpei en Krais, de sounpei en Koht, ia mwomwen ata pahn kak onopada? Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kita en ale tehtehn mahwen pwukat. Pwehkida, pwehki ni ansou suwedo, de me suwedo ni eh pahn kohdo oh songen kihong kita soahng kan me kita en kak pwupwukihla, de kita en kak luhski nan mahwen wet, kita en kak powehdi. Nan iretikitik 14, e nda, eri kumwail onopada. Nan iretikitik 14 mwo. Iretikitik 14 kasalehiong kitail, e pil pil ehu koasoia, eri kumwail onopada. Ihs me pahn onopada? Komwi oh ngehi. E nda, eri kumwail onopada. Katengehki likapamwail kan katengen me mehlel. Keieu, ih keieun soahng me I wadohng kitail. Keieu, dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, eri kumwail onopada. Katengehkihdi likapamwail kan katengen me mehlel. Ih keieu mwo. Keieu, kitail anahne katengen me mehlel. Me wehwehki atail mour, kitail en katengehdi nan atail mour, kitail en katengehdi ni likapatail ka katengen me mehlel. Ia mwomwe? Komwi oh ngehi anahne momourki momour me mehlel. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me soahngete ieu me mehlel, ih Sises Krais. Ma me mehlelo mihmi loalatail, a kitail pahn kasakasalehda mehlel. Oh mehlel pahn wia, a pahn katenge atail mour. Me mehlelo, ma me mehlelo mihmi mas loale, a pahn katengehdi atail mour. Eri me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail en katengkihda katengen me mehlel, keieu. Keriau, dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, e nda kumwail perehki mwaramwaramwail kan perepen pwung. Keriau, perepen pwung. Pwung. Komwi oh ngehi anahne pwungla mwohn silangin Koht de pwung anahne mihmi nan atail mour. Kitail anahne ahneki mouren pwung. Atail mour anahne en pwung mwohn silangin Koht. Kamehlele me mahsen kei kohkohdo mwohtail, kohdahr mwowe, kadkadehdehiong kitail soahng kei, me mourki mour me pwung. De kitail en kohdo mwohn silangin Koht, kitail mweidehng Sises pwe en kaunda atail mour, pwe kitail en kak momourki mour me pwung, mour me mehlel. Eri keriau, keieu, iei katengkihda katengen me mehlel, keriau, kitail en perehki mwaramwaratail ka, kitail en perehkihla perepen pwung. Kesiluh, e kasalehiong kitail, kumwail suhtiada kupwur en ngoang en waseli rongamwahu en popohl. Ih kesiluh. Kitail en suhtiada suhtin waseli rongamwahu de rohng popohl. Komwi oh ngehi, ni atail idawehn Koht, de ni atail idawehn Sises, de ni atail mweidehngehr Sises en kaunda atail mour, kitail anahne kitail en wahwei rongamwahu. Maing ko, komwi oh ngehi, kitail pahn kadeingki ma kitail sohte kadehde Koht. Kitail pahn kadeingki me kitail sohte kadehdehiong mehteikan me saikinte wehwehki Koht. Ma kitail sohte kin kadehdehiong irail, uhdahn kitail pahn kadeingki. Eri me kahrehda ansou wet de nan pere wet, kitail koasokoasoia kaunopada. Komwi oh ngehi, kitail anahne kaunopada. Kitail, ni atail wia sounpeien Krais, keieu kitail anahne mourki mour me mehlel, mour me pwung. Kesiluh, kitail en wahwei rongamwahu kihong irail kan me sohte wehwehki mahseno. Kapahieu, iei kitail ansou koaros kumwail pahn wa pwoson pwehn wia amwail mehn sansar. Kitail en ahneki mour, kitail en momourki mour en pwoson. Kitail en doadoahngki pwoson. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Ipru 11:6, e kasalehiong kitail me impossible kitail en kak kaperenda Koht ma kitail sohte weweidki pwoson, de pwoson sohte wia, kitail sohte kin weweidki pwoson. Kitail pahn sohte kak kaperenda Koht. Pwe pwosonte me kin kak kaperenda Koht. Eri me kahrehda kapahieu iei pwoson. Kelimau, kelimau e nda kumwail pil ale lisoaropen komour, lisoaropen komour oh kedlahs en Ngehn Sarawi iei mahsen en Koht. Kowenou iei mahsen en Koht. Amen. Praise God. Mahsen en Koht. Komwi oh ngehi me kitail anahne mahsen en Koht. Dahme kowenou kasalehiong kitail, nin duwen atail wia sounpeien Krais, kitail anahne mahsen en Koht. Komwi oh ngehi kitail anahne mahsen en Koht. Pwe mahsen en Koht, me ire me I ahpwtehn koasoia nan Ipru 4:12, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me mahsen en Koht e kengsang kedlahs me au riau. E kin kohla oh e kin lel wasa koaros me rir nan atail mour, pwehn kin kohla kapwung en aramaso mour, pwurodo kapwung ahi mour. Ih me kahrehda mahsen en Koht e ong kowe, e ong komwi oh ong ngehi, pwe kitail en kak kapwungki atail mour. Eri kowenou iei mahsen en Koht. Keisuh, kalahsla, e nda kumwail wia mepwukat koaros ni kapakap, ni ngidingid, pekipeki sawas sang rehn Koht. Maing ko, kalahsla kapakap. Komwi oh ngehi kitail en kak kekehlail nan mahwen wet, kitail anahne kitail en kapakap. Kitail rongorong pil kasukuhl kei me pil kohkohdo duwen kapakap. Kitail alehsangehr rehn emen nohno de sister, iei Jackie, ni ah pil kaweidkin kitail duwen kapakap, pil koasokoasoia duwen kapakap. Komwi oh ngehi kitail anahne, kitail anahne soahng isuh wet koaros kitail en kapwatkihda, kitail en kihong nan atail, pwe kitail en kak, ni ansou me kitail wie kadkadehde, kitail en kak kohkohwei nan seiloak wet, powehkihdi atail imwintihtio, kitail anahne soahng isuh wet. Kitail anahne tehtehn mahwen me Kauno Koht kaunopohng komwi oh ngehi, pwe kitail en kak doadoahngki nan pei wet, nan seiloak wet. Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail sohte mahmahweniong nta oh uduk, ahpw kitail mahmahweniong ngehn saut. Komwi oh ngehi anahne wehwehki me doadoahk en imwintihtio kohkohla mwowe oh nannantihong pwehn kak powehdi sapwellimen Koht kanahk. Dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me uhdahn soahng pwukat koaros de uhdahn dihp pahn leledo, ahpw komwi oh ngehi, ma kitail wehwehki ihs atail Koht, kitail pahn pelianda soangen doadoahk en imwintihtio, soangen widing en imwintihtio koaros me pahn kohdo nan atail mour, me pahn song en kerempwa, me pahn song kerempwa atail mour, pwe kitail en kak momouriong Koht, de kitail en kak kehlail. Kilang dahme tepel wia ansou wet, e kang kitail en fully committed ong Koht. Tepel men kitail en ekiste, elepte. E men kihdo, e wiewia mehkot pwe kitail en kak ekiekis, ekiekis. Eri mwomwen mwurin ekiekis, ansou me ekis, ekis, a ansou me kitail keikeisang Koht. A ih me kitail anahneki dipwisoun mahwen pwukat me Kauno Koht kasalehiong kitail. nan sapwellime mahsen, nan Episos 6. Ma kitail pahn pil tehk mwahu, dahme Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail, mour mwahnakapw men me I pil wie wadwadek nan wihk et pwon, sangehr rahn tih kohkohdo wie wadwadek oh medemedewe mouren Depit. Kupwur mahk, mouren Depit. Depit e wia mwahnakapw men me kin apwahpwalih nein ah pahpao sihpw, nein Jesi. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me ni ansou me mehn Israel kan re kohdohn peiong, de ni ansou me mehn Pilistia kan oh mehn, ia eden, ia nan, pahn wadekehng kitail pwe kitail en kak, nan Keieun Samuel 17, e kasalehiong kitail me Kolaiad, ni ansou me pil men peiong mehn Israel kan, ma kitail pahn wadek mwahu wasao, kaskasalehiong kitail duwen Depit ah kalowehdi Kolaiad. Pwehda dahme kahrehda? Mwahnakapw menet, iei Depit, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me ni ansou me e lella, ni ansou me ah pahpa Jesi padahkihong en kohla oh ih tehkla rie ko, mour, pil Saul, Saul me wia nanmwarki nan ansowo. Ni ansou me e lella wasao, re mih nan arail, mehn Israel kan, Pwuhk Sarawi kadehde me mehn Israel kan irail masmasak Kolaiad. Ahpw dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me emen me mwahnakapw me adaneki Depit, ih me kesihnenkihda mwaren Koht. Nan ansou wet, nan mahwen wet, kitail anahne kesihnenkihda mwaren Koht. Eri Depit ni ansou, pwe kitail en kak pil doula oh nan dahme I men ehukihong kitail. Ni ansou me Depit kohla lel mwo, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me Saul, rie pwutak silimeno me pil iang kin mahmahwen, iang kin mahwen sangete wereilahr ni arail kin wie mahmahwen iangiangih Saul mahwen. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan irehu, de kadehde nan irehu, me re kilengdiong, re nda ke me pwulopwul ke, Kolaiad wereilahr eh mahmahwen. Rie ko nda, dahkot wia wasaht? Ih me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail. Ahpw Depit sohte kilangdiong ni eh mihmi nan, pwe ih me koasoiaiong Saul, me e kin mihmi rehn nein ah pahpao sihpw ko, e kin kemehla pehr, e kin kemehla laion. Ahi, soangen mehn Pilistia men me rotorot, e uhdahn pahn peikiong mwaren Koht, e pahn kalowehkihdi mwaren Koht. Eri dahme mwahnakapw menet wia, Depit, mouren Depit, me I admire, e uhdahn ngihtehte, uhdahn e ahneki mohngiong en kommwad. Oh ih pelianda mehn Pilistia menet. Ansou me pelianda mehn Pilistia menet ki mwaren Koht, e kalowehdi. Eri rahnwet, I sohte wehwehki soangen Kolaiad da, de soahng da me mi nan ahmw mour, me ke pepeiong. Ke kak pepeiong aklapalap, ke kak pepeiong kahngohdi, dohmwahso, ke kak pepeiong soahng tohto nan ahmw mour rahnwet. Ahpw ih me ke anahneki keieu kan mweidehng Sises pwehn kaunda. Kitail rongorong ni tepin wadawado, e kasalehiong kitail nan tepin wadawado me kitail en katengkihda me mehlel. Ma ke iang rongorong mahsen wet, mahsen en Koht wet, ke saik mweidehng Sises ahmw mour, keieu ke anahne mweidehng ma Sises ahmw mour. Kapwatkihda kapwaiada mahwen pwukat me Kauno Koht kaunopehng kitail, a ke pahn kak powehdi Sehdan. Ke pahn kak powehdi ahmw imwintihti. Ih me komwi oh ngehi anahne wehwehki me kaidehn atail imwintihti aramas, me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail. Ih atail imwintihti en ngehn saut, tepel. Eri me komwi oh ngehi kitail anahne kitail en doadoahngki mwaren Koht, peliankihda ngehn suwed, ngehn saut kan, use, de doadoahngki dipwisou mahwen pwukat, ih me Kauno Koht kaunopkihda. Dipwisou pwukat koaros, dipwisou mahwen pwukat, pwe kitail en doadoahngki. I kamehlele me sounpei men, mwo ong ni paliwar, mwo sounpei kan me kin Re kin kohla mahwen, re sohte kak sohte wahn irail kesik. Re sohte kak sohte uniform pwe udahn ren kasalehda tohn arail wehi de wasa me re wilian sang ie. Komwi oh ngehi kitail pil anahne, kitail anahne kitail en kak kapwatkihda, kitail anahne kitail en likauiada tehtehn mahwen pwukat, pwe kitail en kak powehdi atail imwintihti. Eri kalahngan, I men wadohng kitail nan ansou me duwehte met, I men kakehlaka komwi oh ngehi kitail anahne kehlail. Kitail anahne kehlail nan seiloak en mour wet. Pwehki ni atail pahn kohkohwei mwowe, pwe kitail en kak kohkohwei mwowe, kitail anahne kapwatkihda kapwat en mahwen me Kauno Koht kaunopada. Ma kitail sohte pahn doadoahngki kapwat pwukat koaros, ih mwomwatail me kitail pahn sohte kak uhda kehlail kohwei. Pwe kitail anahne kitail en kohkohwei nan seiloak wet, kitail anahne mihmihdihte wasa kis, de kitail anahne kilkilang seli, kitail anahne kilangwei mwowe oh kohkohwei mwowe. Eri I men kakehlakahkihte emenemen kitail nan pere wet. Tepel sohte pahn uhdi, ahpw Kauno Koht wie doadoahngki ah mour, ahi mour, oh kitail pahn kohkohweite mwowe ma kitail pahn kapwatkihda de usda tehtehn mahwen pwukat. Kupwuren Koht, komwi oh ngehi kitail en kak kehlail, kitail en kak kohkohwei mwowe, kitail en kak uhda kehlail, kitail en kak kadehde dahme mehlelo, kitail en kak kadehde dahme kalahngan en Koht ong nan atail mour. Eri de nan ansou wet, de nan pere wet, I men kakehlakahkihte emenemen kitail. Kitail ngihtehte, udahn ke pahn tuhwong soahng tohto, ahpw dahme kesempwal, ken kak ese ihs ahmw Koht. Koht en kak kahluwa kitail, kitail anahne soahng pwukat koaros usda pwe kitail en kak kekehlail kohwei. Eri kalahngan en Koht ki sapwellime mahsen. Oh ma emen kowe me rongorong, de iang kilikilang, de iang rongorong duwen mahwen wet, a ke ahpw sohte wehwehki, de ke saik mweidehng Sises en kaunda mour, omw ansou mwahu ansou wet. Ken mweidehng, iei kak keieu, ke anahne mweidehng Sises en kaunda mour. Pwe ken kak iang seiloak, ken kak iang mahwen wet, ken kak eimahn kapwatkihda kapwaiada mahwen pwukat koaros, ke anahne Sises en keieu en poahsoan ahmw mour. Eri ma ke iang rongorong, de ke pil pahn rong, de ke rongehr, a ke ahpw saik mweidehng Sises en kaunda mour, I sohte koasokoasoia me kin rongorong mahsen en Koht me kin sarawi rahn koaros. I koasokoasoia me saikinte, de me saikinte mweidehng pwe Sises en kaunda mour. Mehlel, nan ansou wet, nan ansou ieu me ke anahne mweidehng pwe Sises en kaunda mour. Pwe ma Kauno Koht ketido lakapw pali, ia mwomwe, ih peidek omw, ia mwomwe ma ke mweidehnger pwe Sises en kaunda mour. Ieu mehkot me komwi oh ngehi kitail sohte kak en pitsang, iei kadeikpen dahme kitail wia nin sampah wet. Eri kahrehda, soutik en rahn wet, de ansou wet, de ma pil ni soutik, de ni menseng, de ni souwas, ke rongorong padahk wet de ke pahn rong, a ma ke saik mweidehng Sises pak ehu en kaunda mour, ahmw ansou mwahu. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Sohn 3:16, e nda pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah, me ah ketikihdohki sapwellime Iehroso, pwe mehmen me pwosonla ih en dehr salongala pwe en ahneki mour soutuk. Eri, mweidehng pwe Sises en kaunda mour. Koht ih Koht emen me kalahngan. E sohte men kitail en salongala, ahpw ih me wia men kitail en ahneki mour soutuk. Eri ehu mehkot me I pil men kapehsehte me I mweidehng Sises ahi mour nan Ahkos 8, 2004. Ih ansou me I mweidehng Sises pwehn kaunda ahi mour. Leledo rahnwet, I sohte diarada, I sohte pil kamahmkihla, de I sohte pil regretki ahi wia momouriong Koht, pwe e wia mouren kapai ong ahi mour leledo rahnwet. pwe I en kak wia papah Koht. Me sohte wehwehki me I sohte kin lelehng kahpwal. Diren mehkot I kin lelohng, ahpw dahme I koasoanehdi I en nantihong pwe I en kak wia papah Koht erein ahi mour. Eri me kahrehda soutikin en rahnwet e sohte apwal, de rahnwet ahmw ansou. E sohte apwal ken mweidehng pwe Sises en kaunda omw mour. Eri, omw pilipil me keieu kesempwal, kitail rongorong pwohng. Pilipil. Eri ken kak iang seiloak wet ke anahne pilada, de ken iang mahwen wet ke anahne pilada, pwe ken mweidehng pwe Sises en kaunda omw mour. Eri, kitail pil ni kapakap ieu. Ma ke saik mweidehng Sises en kaunda omw mour, ahmw ansou mwahu met ken mweidehng pwe Sises en kaunda omw mour. Na kitail pil nan kapakap wet. Kapakap wet, kapakap en ken wehkadahng Koht ahmw sapwung, oh kowe pwehn kak mahkihong komwi, oh kowe kasamwolong pwe wiahla ahmw Kaun oh ahmw Sounkomour sang rahnwet oh pahn kohkohlahte. Eri kitail ehupene ni kapakap wet. Ma peki kitail en ehupene oh alasang nin duwen omw wiahiong Koht, kaidehn pwehki koasoia, ahpw ke wia pwehki ken wiahiong Koht. Eri kitail ehupene oh kitail kapakap. Oh Maing Koht, kalahngan ong komwi, I kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen. Oh ansou kiset, I wehkadahng komwi dipei kan koaros me I tamataman oh me I pil manokelahr. Oh I peki komwi en ketin mahkihong ie oh pedolong nan ahi mour, pwe ken wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh pil pahn kohkohlahte. Amen. Kalahngan, oh ih mahsen en Koht me I men ehukihong kitail me nan dai me duwehte met, oh kalahngan en sapwellimen Koht mahsen en soutik en rahnwet. Kalahngan oh kaselehlie.